Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out pa nos un gran honor di hunto cu nos un persona cu ta meti den mundo di basketball aki na Aruba, specialmente den basketball femenino, mirando cu e ultimo acontecimentonan tin den mundo di basketball. Nos ta referiendo na señora Sandra Cruz, cu kende nos bin papia den Time Out awe. Laga nos bai pa Time Out cortico asina ki nos bin bek, nos ta conversando cu señora Sandra Cruz. Televidente, danki pa keda hunto ku nos hunto ku señora Sandra Cruz. Sandra, bon tardi. Bon tardi. Bon bini na nos programa di Time Out djawe, Sandra. Tende, Sandra, tin un movishon den den basketball femenino awor aki nan. Konta nos kon esei ta bayendo. Bon, durante ku a organisá e torneo nobo e di e aña aki, nos a bin bringa pa nos por wak si nos por sera un par di tim di mucha muhé, pa asina nan tambe por partisipá den e torneo. I nos a logra ku tres tim, dos di San Nicolas i un di Aruba Juniors reforsá ku Estrella. Wow! Kon ta bayendo? Kon ta kon ta ki ambiente den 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 e parti ei? E ta hopi bon, e sta e hopi fanátikonan awoki ta bin wak. Bon, no damasnan so, en general e ful e torneo ta bayendo hopi bon. Pero e damasnan, mi grupo, mi tin mi ta masha kontento ku nan, nan tin un group chat, nan ta komuniká ku otro, nan ta boost otro op prome ku wega, mi ta haña hopi hopi great. Great, tremendo, pero kon nan acti no, actitud no, kon bo ta haya nan desaroyo riba riba tereno di basketball mes, riba veld? Bon, hopi di nan ta ku a pasa den mini i ku ta hungando por ta den pasarela. I ya, nan ta hopi yong. Mi tin asta mucha, den un dje team nan tin asta mucha di ocho aña ta hungando. Mi ta haya ta eigenlijk ta un tiki mucho yong. Pero mi ta kere ku e tres teamnan aki, mi ta kere ku e next torneo mi ta spera ku lo tin mas team. Ta kere esaki ta un komienso pa habri kaminda bek pa esei. Sigur ku si. Ami manera mi a mira, si mi por lesa, si mi por tradusi loke mi a lesa riba Facebook di di e basketball femenino, tin un ambiente formal. Si, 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 asina mes. Hopi apoyo. Si, si, mi sa, pero no solamente esei. Ey, na e momento bo kuminsá algo i algo ku kisas a ser neglishá òf no a haya e atenshon debido, ey, bo ta bai mira kuantu reakshon bo ta bai haya pasobra ku e mester ta bon organisá i segun mi esei ta, esei ta hecho den e kaso aki. Si, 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 pasobra ami ta jammer ku ora bo yega diestres, dieskuater aña, anto no tin nada mas pa bo den basket. Anto riba esei nos a stress pa nos wak pa nos bin bek ku e damas, e team di damasnan, pasobra ku ami ta jammer ku muchanan ku ta den basket tin ku bai hunga futbòl òf vòli òf un otro deporte ke nos a bringa pa bin bek kuné e aña aki. Kua I nos vèlt ta nan bo, logra. kua vèlt nan bo sta usando? Den e campeonato aki nos ta usando Aruba Juniors, Estrella y YMCA. Tres veld. Awo ban pa e resto di basketball. Um, tin un biento nobo suplando. Si, si, si. Hopi um, e, e, tin un bestuur nobo di bond. Nan ta trahando duro pa haci cambio y mi ta mane mi ta weta con e torneo pura a bay aki, a bay hopi bon. Um, nan ta tin poco tempo pa prepara, pero e ta, el a resulta hopi bon. Y nos ta drentando final djabièrnè awo, um, y mi, mi ta kere nos, nos ta kab'é den dos siman, mi ta kere nos ta kaba e torneo aki. Bo sa, Y bas, ba, preparando, basketball, basketball tin hugador ku ta hugando na Italia na momento aki, ku ta tempo di Will mi ta kòrda, eh, a bai hunga na Merka, pero awor den e ultimo añanan aki praktikamente niun nòmber nos no tende, pero e mucha hòmber aki Bryson, kon bo ta haye? E ta hopi bon, e ta na Italia, el a wòrdu firmá ayanan. Nos tin un mucha hòmber di Aruba Juniors ta na Canada, ta na skol si, i awor ki parse ku tin uno di segun mi ta di Dream òf ta di kua team mi sa a wòrdu firmá na Spaña, segun mi. Ke na Aruba ta trahando duro riba su basket, ta bayendo. Zeker men ku basketball a kuminsá habri su halanan di bèrdat. Si, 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 si. Si. Bo sa, bo sa bo ta, bo ta kreando lider den e muchanan tambe, mucha yònnan ku ta weitando, epa, si André Bryson por, si tal hende por, mi tambe por. Asina mes, nos ta purba, mane, mane mi ta bisa bo, mi nos ta buskando leadershipnan nobo, yong, pasobra anos tin ku baha, no, anos edat nos tin ku baha. Nos por keda einan pa semper. Nos ta yong, nos ta yong ainda. No wari ki kabei. Tende, tende Sandra. Wak, bo sa, um, basketball tabata tops un cierto momento aki na Aruba. Bo ta mire e momento ei bin bek? Mi ta kere ku si. Si nos por traha duro e nos por logra nan, nos por bai e nan bek. Mi ta kere ku si. Televidente, laga nos bai un time out kortico asina ki nos bin bek nos tin mas ku Sandra Cruz di Aruba Juniors, coach di Aruba Juniors basketball team. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señora Sandra Cruz. Sandra, um, e campeonato, te ki, kua campeonato te yendo, ba yendo on over kinan? E, e, mucho mujer te 16, kua mas? Nos tin um, di mini ta andando, nos tin pasarela, nos tin cadet, junioren. Ok, ok. Tin basta, tin basta movishon. Ki dianan di simana ta hunga i na unda? No, na unda nos sa, pero ki dia di semana Nos ta hunga riba djamars ta na Estrella, djabièrnè ta na Aruba Juniors i djasabra ta YMCA. Ok, ok, si ke tres lugá e ta bon kompartí, bo sa tur tin tur tin nan fanatikada, bo sa esei, bo sa esei. Awor, ora ku playoff kuminsá. I tur ta haya chèns pa hunga na nan lugá. Ablief? Mi entende. I tur ta haya chance pa hunga na nan lugar okay, tambe. Ok, masha bon mes. Bo ta crea mas fanatica, mas fanatico tambe pa e mundo di basketball. Awor ki nan kiko tin proyecta e aña aki ainda pa basketball? Um, segun mi nan ta trahando riba un 3 on 3 ku ta biniendo. Nan ta trahando duro riba dje. I despues preparando pa e siguiente campeonato, ku ta bira campeonato 24, 25. Tin algo dia na juli tambe mi tendí. Si ta e 3 on 3? Aha, e 3 on 3, si. Ah, si kos ta biniendo pe um, um, Bryce ta biniendo bin hunga 3 on 3 na juli. Nacional. Si. Aha, internacional. Na juli. Ay, wow. Aki na Aruba ta tuma lugar? Aha, si, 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 si. Wow. Si, kalke kos bo por check ku bond mes. Ok, lo mi, lo mi, lo mi hasi, lo mi double check sigur, sigur. Pasobra ku, um, wak, uh, organisa un campeonato abo sa esei, bo bas, bo tin, bo tin mil aña di, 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 di experiencia den esei. Bo mester di hopi, hopi condimento pa bo tene campeonato bibo i Constantemente den candela. Y mi tin un bisa pechi afo loke ami, mi ta papiando por di solamente loke mi ta lesa y mi ta mira riba Facebook. Mi no ta presente personalmente, pero ya, esei tin otro motibo. Pero um, um, pabien, pabien, mi no sa ken tin tras, pero it's doing a good job. Nos tur ta traha duro hunto. Si? Awo, awo, Sandra, tin algo internacional den para? Blief? Tin algo internacional pa basketball? Bon, mi no por bisa bo esey nada mas detaye nan cu bo tin cu check cu bond mes. Mi no sa, esey no. Ok. Aruba Juniors mes. Con bo ta mira ele? Cuanto team Aruba Juniors tin awor Bon, aki? A nos awor nos tin, mira, un, dos, cuater, cinco. No, nos tin cinco team ta participando awor den e torneo. Wow. Y ken ta dirigi nan? No, sorry, seis, cu mucho muher nan ta seis. Ma era lubida mucho muher nan. Esey ta mas importante pa lubida, Sandra. Entende, entende, entende. Ken ta dirigi nan? Ken ta nan coach? Bon, ami ta coach di tres di nan. Bo tin cadets, nos tin dos hoben, cu ta Erwin cu John Derrett. No, Emil ta yuda nan. Mi tin assistant tambe di Freddy Gums. Mini ta Richard Brooks cu Emil. Y junior tambe ta cay di mesmo Shaquille e John Derrett cu Erwin. Fanaticada Que ta nos biniendo falta back? li. E fanaticada ta biniendo back veld? Si, no, a nos ta, cuminsa, mi tin dos team di pasarela di cu ta mix y nos tin dos team di cadets, cu tin mesun edad nan, no? Cu nos tin varios mucha. Pero ya, nos ta traha pe tambe, nos ta traha carta, nos ta bay scol cu carta nan, nos ta parti nan pe mayor nan, Bon. y asina nos ta bin haya basta mucha participa. Bon, e training nan, ki dia bo ta train bo mucha nan? Ami tin mucha muher na riba dialuna, pasarela nan ami ta train riba diamars cu diahuebs, e cadet nan tambe ta train riba diamars cu diahuebs. E mini nan ta train dialuna cu diaranson. Tin hende ta yuda bo? Ami tin Freddy Gomez ta yuda ami, si. Ok, great. Pasobra cu wak, dar un momento, bon, bon tin shete wowo tampoco, bo ne? Bo tin, bo mester hende pa yuda bo pa den e trabou cu bo tin haci diariamente. Awo, e atendencia di training ta halto? Te cu cu si. Te ora cu ta vakantie, bo mesa e ta baha un tiki y ora cu tin CP week of whatever di school tambe e ta baha. Pero en general no, mi mucha nan tur ta bini, si. Ok. Televidente, wel, bon, nos ta contento di por haya Sandra pa nos papia di basketball, especialmente femenino. Nos sa cu basketball ta haciendo hopi cos pa por lanta basketball back manera cu tabata antes. Y caminda di cuminsa se cu chikitin, bo por inculca gana di gana, gana di hunga basketball, gana di gana di basketball. Y nan nos tin cuminsa. Y nos ta mirando un poco trabou sublime cu ta haciendo asina. Sandra, pabien loke bo ta haciendo cu di bo organisacion, tambe mi kier bo duna un pabien tambe na hende otro mucha nan di otro team nan pasobra cu berdaderamente Aruba su basketball merece loke nan ta hayando aki. Danki, Sandra.